قارنمون. خمیر چاله. والله، حالا گرسنه. بزن چند کیلو جوریه. Ot yanı ya yok. Ha? Ha. Ben dedim sadece külle çürür ocağa. Keş bir yana balık. Keş bir yana, keş bir yana. Keş bir yana. Yaman ot kalırlar, mamu. Yaman ot kalırlar, bir tane tok odun koyup. Dur yana. Mehtatan odunlardan bir tane doğru verin hemen. Verin. سلام. سلام.